Phau ntawv no hu ua Nroj Tsuag Yuav Tsum Tau Dab Tsi? Phau ntawv Nroj Tsuag Yuav Tsum Tau Dab Tsi yog txhais los ntawm ReadWorks. Tus muab cov ntaub ntawv no coj los txhais ua lus Hmoob yog Ntxawm Lis. Cov lus peb yuav tsum paub thaum peb nyeem phau ntawv no yog: muaj sia, duab hnub ci, ciaj sia, lub ntiaj teb, nyob puas ncig, txais, cag, kav, nplooj, tuav, ruaj khov kho, nqus, yug, taug, nce, pa, suab thaj, tshwj xeeb, sawv nres, thiab ntseg. Nroj tsuag yog tej khoom uas muaj sia. Lawv yuav tsum tau dej thiab duab tshav ntuj ziab, es lawv thiaj loj hlob tau. Tiam sis yuav ua li cas tej nroj tsuag thiaj nrhiav tau cov uas lawv yuav tsum tau los pab lawv ciaj sia? Lawv nrhiav tau los ntawm tej khoom uas nyob puas ncig lawv hauv lub ntiaj teb. Tej nroj tsuag txais tau dej los ntawm cov av thiab tshav ntuj ziab los ntawm lub hnub. Ntau tsob nroj tsuag muaj cag, muaj kav, thiab muaj nplooj. Cov cag tuav tsob nroj tsuag kom nyob ruaj khov kho rau hauv av thiab pab nqus dej ntawm cov av los yug tsob nroj tsuag. Cov dej taug ntawm cov cag nce tus kav mus rau cov nplooj. Tsis tas li, tus kav pab tsob nroj tsuag kom nws sawv tau ntseg. Cov nplooj txais tau light energy los ntawm lub hnub. Light energy yog qhov duab ci uas tib neeg lub qhov muag pom tau thiab pab nroj tsuag hlob tau. Cov nplooj siv dej light energy thiab ib hom pa hu ua carbon dioxide los pab tsob nroj tsuag ua glucose. Glucose yog ib hom suab thaj. Yam suab thaj ntawd yog zaub mov yug tsob nroj tsuag. Yog lawm, tej nroj tsuag txawj tsim zaub mov rau lawv tus kheej thiab. Lawv siv peb yam khoom los pab lawv loj hlob tau. Koj nco puas tau peb yam khoom tshwj xeeb ntawd yog dab tsi?